Umabot ti 1.4 million pesos tinipay nga sweldo dito nagserbi ti cash for work babaen ti Provincial Government of Ilocos Norte. Talugasot inong 45 dito benepisyaryo tinasoo nga programa. Naigidang na tinaso nga sweldo, baik nga ibunong iti migadung rekos ti bagas nga ayuda. Namuangin na mapulokit talo dito benepisyaryo ti cash for work manipot ti San Nicolas, upat apulo ti Batak City, inam apulo ti Corimao, siyam iti Sarat, upat na pulokit inem iti Banna, upat na pulokit iti Solsona, kaysa mapulokit pito iti Dingras. Nakaawat dito sa upat aribo nga pesos, kay batugan ti pinagtrabaho da, italas o ti sanga pulong aldaw. Kuna ti Provincial Environment Office, dakala kabadangan dito nagserbi ti cash for work, kaya ti programa, king proyekto, tinasao nga opisina. Idol, Dennis Salipio, Tatak, IFM.